بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха таханлера дарсехьа шафаӀат бохуш долу хӀума хьехийра. ШафаӀат гӀо дар ду-кх иза. ТӀаккха и шафаӀат бохуш долчу хӀуманна гонахьа цхьацца цакхетамаш балахь, я шаьш-шаьш Ӏехабар далахь, иштта цхьа цу тайпа хӀуманаш лела вай нахана юкъахь дуккха. Шен цхьа хьенех гергарниг шахӀид ву, тӀаккха цо шафаӀат дийр ду шена, шен дайшкахь цхьа хьенех эвлаяъ хилла, цо шафаӀат дийр ду шена бохуш, иштта хӀоранна цхьацца шен тӀетевжийлаш хуьлу. Оцу хӀуманаш тӀе а тийша, кхидӀа шена луург лелош дӀалела-кх иза дуьнен чохь. И хӀума, и кхетам, иза цакхетам бу, я ша-ша Ӏехавеш лелар ду-кх иза. Ткъа шафаӀат болх цу тайпа бац. ШафаӀат къематдийнахь АллахӀ пурба делча бен бакъо хир яц цхьанний шафаӀат дан. Ткъа АллахӀ пурба лур ма дац ша реза волчунна бен. Масала, цхьаъ хьуна шафаӀат дан гӀерташ валахьа, АллахӀ ша хьуна реза валахь бен, цуьнга дойтур ма дац хьуна шафаӀат. ТӀаккха хӀинца хӀокху дуьнен чохь хьо воллушехь хаьа хьуна хьо мел цу шафаӀате хьакъ ву, тӀаккха хьайна шафаӀат дайта пурба лур долчу некъахь хьо ву я вац. АллахӀ реза вийр волчу новкъахь хьо ву я вац, хӀокху дуьнен чохь воллушехь хьуна хьайна девзаш ду-кх, хьайн хьал гуш ду-кх хьуна. Цундела оцу хӀуманашка ша Ӏехавайта ца веза. ТӀаккха АллахӀ пурба делча бен хир долуш дац и шафаӀат. АллахӀ пурбанца бен хила йиш йолуш дац и, шена луучо шена луучунна деш дац и эхартахь и шафаӀат. Мел лакхара даржа долуш и валахьа а, пайхамар, элча и валахьа а, муьлхха малайк и далахьа а, АллахӀ пурба делча бен хир долуш дац. «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه», боху АллахӀа Къуръан чохь. Мила ву ткъа цуьнан гергахь эхартахь шафаӀат ден верг, цуьнан пурба а доцуш, шен пурба а доцуш, боху АллахӀа. АллахӀ пурба делча бен дийр долуш дац цхьаммо а цхьаннена а шафаӀат эхартахь. ТӀаккха и АллахӀ пурба дала хьакъ болчу некъахь хьо ву, вац а, хьуна хьо хьой вевза-кх, хӀоранна а ша-ша вевза-кх. ТӀаккха хӀокху дерригенна юкъавогӀуш вац керста волуш велларг. Бусулба динехь воцуш велларг, и хӀокху дерригенна юкъавогӀуш вац. Цуьнан цхьа а шафаӀат дац, цуьнан мел чуьра гергарниш, эвлаяъ, шахӀидаш, пайхамарш, элчарчий балахьа а, цуьнан воьрза меттиг даиман йолу жоьжахати ю. Цуьнан кхин цхьа а сатийсам бац. И сатийсам хьенан бу? ХӀокху дуьнен чохь шен ницкъ ма-кхоччу, Дала бохург лардеш, Дала ца магийначух юхаволуш, чекхваьлла иза хӀокху дуьнен чохь шен ницкъ ма-кхоччу. Амма цигахьа Далла хьалха хоьттуш, диканаш, вонаш оьзча, и вон дерш совдевлла цуьнан цхьа жима, ялсаман чу кхаччалла, цу чу ваххалла хӀума вовшах ца кхетта цуьнан. Аццехь хӀокхунна бу и сатийсам, и шафаӀат, аццехь кхуьнан хила тарлуш, аццехь АллахӀ кхуьнан цхьаьнга шафаӀат дайта пурба дала тарлуш, ишттачунна бу и сатийсам. Шена ма-луъу хӀокху дуьнен чохь дӀа а лелаш, сан дайшкахь цхьа эвлаяъ ву, я сан кӀант, ваша, я хьенех шахӀид ву, цо шафаӀат дийр ду суна бохуш лелар, иза ша-ша Ӏехавар ду. ШахӀид кхин верг хӀунда вуьйцур ву, пайхамарел а сийлахь веза верг мила ву Далла гергахь? АллахӀа уггар базбинарш пайхамарш бу, оцу пайхамаршна юкъахь а АллахӀа базбинарш элчарчий бу. Оцу элчарчашна юкъахь АллахӀа хаьржинарг пхиъ ву: Нухь, ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу пхиъанна юкъахь АллахӀа шен доттагӀа вина хаьржинарг шиъ ву: ИбрахӀим, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу шиннах АллахӀа хаьржина къастийнарг вай пайхамар ву. Вай пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза а долуш, сийлахь а долуш хӀума АллахӀа кхоьллина а дац, я цкъа а кхуллур долуш дац. оццул сийлахь вазвина пайхамар ву вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул АллахӀа вазвина волчу пайхамара хӀун боху цу эхарт хьокъехь? Шен ден йише боху цо Сафийя: «Я Сафийя, хӀокху дуьнен чохь хьайн луъург деха шега, шен долуш долу хӀума ша кхоор дац хьуна, шен долуш дерг ша лур ду хьуна. Амма эхартахь шен цхьа а хьуна дагӀо дац хьуна, эхартан Ӏамал айхьа елахь», боху цо шен ден йише. Шен чуьра шен ден йише боху цо, шен гергара йолчу шен ден йише. Ткъа иза-м ден йиш ю, жима генара ю, эр дара. Шена дукха езаш йолу, шен чуьра йолу, и йогӀучу хенахь, и шена тӀейогӀучу хенахь цуьнан сий деш ша хьала а гӀоттуш, оццул шена уллера йолу шен йоӀ ФатӀимате боху цо иза: «Я ФатӀима, хӀокху дуьнен чохь долчух деха шега, ша шен дерг кхоор дац хьуна, лур ду хьуна ша шен дерг, шен ницкъ кхочург. Амма эхартан Ӏамал айхьа елахь, эхартахь шен хьуна цхьа а дагӀо хир дац хьуна», боху цо. Оццул АллахӀа вазвина волу, сийлахь волчу пайхамара шен чуьра нахе, шен уллерачу нахе, шен ден йише, шен йоӀе боху: «Эхартахь шен хьуна цхьа а дагӀо хир дац хьуна», боху цо. «Эхартахь шен цхьа а гӀо хир дац хьуна дан», боху. ХӀокху дуьнен чохь-м деха шега ша долуш дерг, шен болуш болу бахамах, шен долахь долчух ша кхоор дац хьуна хӀума а, дӀалур ду хьуна ша. Амма эхартан Ӏамал айхьа елахь, айхьа белахь цуьнан кечам, шен хир дац хьуна цигахь хьуна цхьа а дагӀо, боху. Ткъа оццул сийлахь вазвина волчу пайхамара шен йоӀе, шен ден йише и бохуш хилча, цул тӀаьхьа важа дерг дерриге Ӏехош туьйранаш дуй ца хаьа хьуна. Суна хьенехо дийр дуй шафаӀат, кхечун минехо дийр дуй, вукхо керстанна а дийр дуй, хӀокхо вукхунна а дийр дуй бохуш долу уьш дерриге туьйранаш ду. Цхьа шайн лаца бусалба динехь бух боцуш долу хӀуманаш ду. Цундела цу хӀуманашка ша Ӏехавайта ца веза. Цу шафаӀат, и шафаӀат шена цхьамма дан, и хьакъ хила, хӀокху дуьнен чохь Дела реза волчу новкъахь хила везаш ву иза. Сан шафаӀат дан хьенех ву, чохь велла дӀакхелхина доьзалхо ву, я гергарниг ву, кхин ву аьлла, оцу хӀумане ша Ӏеха а вайтина, паргӀатвала ца веза. Мелхо а, пайхамар шен йоӀе а, шен ден йише а ма-аллара, цу эхартан кечам ша бан беза кху дуьнен чохь.